Hello my lovely students, welcome back to the English school. Today we'll read a poem from your class 9th book, Beehive. As you can see from the title, it is No Men Are Foreign. It's a beautiful poem giving out a very beautiful message. So we'll understand the poem line by line. We'll discuss all the aspects of the poem that are important from your exam point of view. Watch the video till the end because in the end we'll also discuss the poetic devices used in the poem. We'll talk about the difficult word meanings. All this will be done in a very easy way. You'll understand it easily. So, as always, I'll give a very short introduction and then we'll dive into the explanation of the poem. So the title of the poem says, No Men Are Foreign. Foreign means something that does not belong to your country, our country. That is foreign to us. Okay? So why does the poet say no men are foreign? Because he's talking about the humanitarian aspect. He means that everybody is a human and God has made everybody equal. God ने सबको equal बनाया है. So why do we differentiate? हम क्यों differences पैदा करते हैं? So let's read this beautiful poem and find out what is the message that he wants to convey. Stanza 1. Remember, no men are strange, no country is foreign. Beneath all uniforms, a single body breathes like ours. The land our brothers walk upon is earth like this in which we all shall lie. So here the poet is asking us to remember that no men are strange. Strange मतलब यूनिक, डिफरेंट, हमसे अलग कोई नहीं है, सब हमारे जैसे ही हैं. तो पोएट रीडर्स से ये अपील कर रहे हैं कि ये चीज़ याद रखो कि सब मेन जो हैं वो सेम हैं. नो कंट्रीज़ फॉरेन, और कोई भी कंट्री फॉरेन नहीं है. क्यों? क्योंकि अर्थ तो एक ही है. तो हम सब वी शुड ऑल लिव लाइक ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म्स, यहाँ पर यूनिफॉर्म्स जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है मिलिट्री को, आर्मी यूनिफॉर्म्स को. हर कंट्री की अपनी अपनी आर्मी होती है. सो दे ऑल हैव डिफरेंट यूनिफॉर्म्स. So here he is saying that beneath all uniforms, हर यूनिफॉर्म के अंडर, beneath मतलब अंडर, उसके नीचे, a single body breathes. एक ही बॉडी है. That means we all have similar bodies. We all have same human bodies. We all are humans. So why do we fight? Like ours. The land our brothers walk upon, और जिस लैंड पे हमारे brothers कौन हैं यहाँ? फेलो ह्यूमन्स. तो वो हर ह्यूमन को अपना ब्रदर या सिस्टर मानने की अपील कर रहे हैं. आर ब्रदर्स वॉक अपॉन, तो जिस अर्थ पे, जिस लैंड पे हमारे ब्रदर्स चलते हैं, इज़ अर्थ लाइक दिस इन विच वी ऑल शैल लाई. वो ऐसी ही अर्थ है जिस पे हम जीते हैं और हम उसी पे ही मर के लेट जाते हैं. शैल लाई मीन्स आफ्टर वी डाई, वी ऑल lie on the same earth. So why do we fight? Why do we have different armies? Why do we have even borders? So he is raising all these questions. Poet जो हैं वो ये सारे questions raise कर रहे हैं. Stanza 2. They too, aware of sun and air and water, are fed by peaceful harvests, by war's long winter starved. Their hands are ours, and in their lines we read a labor not different from our own. So here the poet is saying that they too, aware of sun and air and water. They कौन है यहाँ पर? Brothers, जिन्हें हम foreigners बोल देते हैं, but here the poet says they are our brothers. So he is saying कि जिनके साथ हम लड़ाई करते हैं वो भी अवेयर हैं सन एंड एयर एंड वाटर. नेचर ट्रीट्स एवरीबडी इक्वली. तो हर किसी को सनशाइन और सनलाइट उतनी ही मिलेगी जितनी दूसरे को मिलेगी जिसे हम फॉरेनर या अपना एनिमी बोल देते हैं. ओके, सो सन, एयर एंड वाटर डू नॉट डिस्क्रिमिनेट, आर फेड बाय पीसफुल हार्वेस्ट्स. और हम सब जो हैं वो किससे फीड करते हैं? खाना कहाँ से मिलता है हमें? खेती से.
हमारी हार्वेस्ट से हमें खाना मिलता है, हमें भी और जिन्हें हम अपने एनिमी बोलते हैं उन्हें भी. तो क्या डिफरेंस रह गया हम में? एंड सी हाउ इंटरेस्टिंग इट इज़ दैट ही हैज़ कॉल्ड हार्वेस्ट्स पीसफुल. तो मतलब जब नेचर पीसफुल है, पीसफुली हम सबको फीड करता है, खाना देता है, तो वाई डू वी फाइट? बाय वॉर्स लॉन्ग विंटर स्टार्व्ड. और वॉर को कंपेयर किया है विंटर से. वाई? बिकॉज इन लिटरेचर विंटर इज़ अ साइन ऑफ डेथ. ओके, तो इसीलिए बहुत इंटेलिजेंटली पोएट ने यहाँ बोला है कि जो हम स्टार्व्ड होते हैं, जो हम भूख से ऑलमोस्ट मर रहे होते हैं बिकॉज ऑफ द वॉर्स, हमें कौन फीड करता है उस टाइम पे? हमारी खेती, हम सब की खेती जो कि इक्वल है, जो कि सेम अर्थ से होती है, सेम लैंड पे होती है. Their hands are ours and in their lines we read a labor not different from our own. उनके hands हमारे hands की तरह ही हैं और उनका labor, उनका work, उनकी मेहनत is not different from ours. वो भी उतनी ही मेहनत करते हैं जितनी हम लोग करते हैं. Then what is the difference? We are all the same. Next stanza. Remember they have eyes like ours that wake or sleep, and strength that can be won by love. In every land is common life that all can recognize and understand. So here again the poet wants us to remember, हमें याद रखने के लिए कह रहे हैं कि they have eyes. So he is saying कि उनके पास भी same eyes हैं, हमारी eyes की तरह ही, that wake और sleep, जो कि जागती हैं या सोने में help करती हैं. So same purpose solve करती हैं eyes. And strength that can be won by love. एंड वी ऑल हैव स्ट्रेंथ जो कि प्यार से जीती जा सकती है. मतलब वी ऑल हैव इमोशंस एंड फीलिंग्स, वी ऑल अंडरस्टैंड लव. इन एवरी लैंड इज कॉमन लाइफ दैट ऑल कैन रिकॉग्नाइज एंड अंडरस्टैंड. सो इफ यू आर टू गो टू अनदर कंट्री, से फॉर एग्जाम्पल अमेरिका or Pakistan, so they all live a common life, they all sleep, they all wake up, they are not aliens. तो हम सब same similar lives जीते हैं, even though cultures are different, but one thing is common and that is life. Recognize का मतलब identify करना या फिर पहचानना. So we all identify with it and we all understand the life because we are all living the same life. Next stanza. Let us remember, whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispossess, betray, condemn. Remember, we who take arms against each other. So again there is an appeal to remember. क्या? कि whenever we are told to hate our brothers, जब भी कोई हमें बोलता है कि we should hate our brothers, that is our fellow humans who might be our neighbors. दूसरी कंट्रीज़ के लोगों को अगर कोई हमें बोलता है कि वी शुड हेट देम, उस टाइम पे याद रखना कि इट इज़ आवरसेल्व्स दैट वी शैल डिस्पोजेस. डिस्पोजेस का मतलब होता है किसी से कुछ छीनना, टू टेक समबडीज प्रॉपर्टी, लैंड एट्सेट्रा. सो ही इज सेइंग कि ऐसा नहीं है हम किसी को अगर हेट कर रहे हैं तो हम उनसे कुछ चीज़ छीन रहे हैं. हेट करने से हम अपने आप से कुछ चीज़ छीन रहे हैं, और वो क्या है? वो है फीलिंग ऑफ लव फॉर द फेलो ह्यूमन. बिट्रे, कंडेम, और हम खुद को बिट्रे कर रहे हैं और कंडेम कर रहे हैं. बिट्रे मीन्स धोखा देना एंड कंडेम मीन्स बुराई करना. तो हम खुद ही के साथ ये चीज़ कर रहे हैं क्योंकि हम भी ह्यूमंस ही हैं. रिमेंबर, वी हु टेक आर्म्स अगेंस्ट ईच अदर. आर्म्स मीन्स वेपन्स. तो हम जो एक दूसरे के खिलाफ वेपन्स उठाते हैं, इन दैट प्रोसेस हम खुद ही को बिट्रे कर रहे हैं, खुद ही को कंडेम कर रहे हैं और खुद ही को डिस्पोजेस कर रहे हैं. सो बार बार पोएट यहाँ पर रिमेंबर वर्ड का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि वो हमें अपील कर रहे हैं ये चीज़ याद रखने के लिए. सो रिमेंबर दिस. लास्ट स्टैंजा. इट इज़ द ह्यूमन अर्थ दैट वी डिफाइल. आर हेल्स ऑफ फायर एंड डस्ट आउटरेज द इनोसेंस of air that is everywhere our own.
Remember, no men are foreign and no countries strange. तो यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि जब हम ऐसा करते हैं, जब हम हेट करते हैं, किसी को बिट्रे करते हैं या बुराई करते हैं किसी की, तो उस टाइम पे इट इज़ ह्यूमन अर्थ दैट वी डिफाइल. डिफाइल मीन्स स्पॉइल. तो हम और कुछ नहीं, हम अपनी ही अर्थ को स्पॉइल कर रहे हैं, ह्यूमन अर्थ. यहाँ पर कुछ भी कंट्रीज़ में डिवाइडेड नहीं है. देयर आर नो बॉर्डर्स जो कि पहले से थे, वो हमने बनाए हैं बॉर्डर्स. तो इट इज़ जस्ट प्लेन अर्थ, ह्यूमन अर्थ. Our hells of fire and dust outrage the innocence of air that is everywhere our own. So our hells. पोएट हेल किस चीज़ को बोल रहे हैं? हमारे हेल हैं हमारी बुराइयाँ. एक दूसरे को हेट करना, एक दूसरे की बुराई करना या एक दूसरे को धोखा देना, वो सारी बुराइयों को यहाँ पोएट ने हेल बोला है. तो आर हेल्स ऑफ फायर एंड डस्ट. और उसको पोएट ने कंपेयर किया है फायर और डस्ट से. क्यों? क्योंकि एयर को फायर और डस्ट जो है वो बिगाड़ देते हैं. सो वही ये कह रहे हैं कि हेल्स ऑफ फायर एंड डस्ट आउटरेज द इनोसेंस ऑफ एयर. आउटरेज मीन्स ग्रेट एंगर, किसी को बहुत गुस्सा दिलाना. तो एयर को बहुत गुस्सा दिला देती हैं हमारी ये सारी चीज़ें. तो मतलब प्योर जो एयर है, इनोसेंट एयर बोला है, तो प्योर एयर जो होती है, एयर की प्योरिटी को ख़राब कर देती हैं ये सारी चीज़ें. दैट इज़ एवरीवेयर आवर ओन. और एयर क्या है? एयर हर जगह, इन एवरी कंट्री दैट यू गो, एयर इज़ आर्स. ऐसा तो नहीं होता कि आप किसी और कंट्री में जाएं और आप बोल दें आई डोंट लाइक दिस कंट्री सो आई विल नॉट यूज़ द एयर, या एयर ही बोल दे कि ठीक है यू कैन नॉट यूज़ मी नाउ. ऐसा नहीं होता है. नेचर डज नॉट सी वेयर यू बिलोंग टू अर्थ. सो रिमेंबर, नो मेन आर फॉरेन एंड नो कंट्रीज स्ट्रेंज. आई होप यू अंडरस्टैंड नाउ वट ही मीन्स बाय नो मेन आर फॉरेन. कोई भी फॉरेन या स्ट्रेंज नहीं है. वी ऑल बिलोंग टू each other. So the poet is talking about universal brotherhood and he is appealing to everybody for peace. There is a strong appeal for peace in this poem. Okay, now let's talk about poetic devices used in the poem. First of all, rhyme scheme. Quickly look at the poem. Do you think there is any rhyme scheme in the poem? No. There is no rhyme scheme. The whole poem is written in free verse. Next literary device, alliteration. Alliteration is the repetition of the consonant sounds at the beginning of two or more words in the same line. So here in stanza 1, beneath all uniforms, a single body breathes. So b sound is being repeated here. In second stanza, we have wars, winter. Here again v sound is being repeated. Another example of alliteration, stanza 3, or sleep and strength that can be won. So again s sound is being repeated in this one, so this is alliteration. Next literary device is metaphor. Metaphor is comparison without using as or like. Stanza 2, war's long winter starved. So war is being compared to winter because as I've told you that in literature winter means or winter represents death. Last stanza, our hells of fire and dust. Here our hells means our vices. So vices means हमारी बुराइयाँ जो भी हैं, hatred, betray करना एक दूसरे को criticize करना. In the first stanza we have uniform which represents all of the army. यूनिफॉर्म्स यहाँ पर पूरी मिलिट्री या पूरी आर्मी के लिए लिखा हुआ है. सो दैट इज़ मेटाफर. नेक्स्ट लिटरेरी डिवाइस इज रेपिटेशन. In this poem, the poet has repeated the word remember again and again. So that was all about the poem. I hope you have understood the poem, and if you have, don't forget to like the video and also subscribe to my channel. Thank you.